bavyeyi mwese muneza abiri hariho indwara zikarira ibibondo ndetse n'abakuze zirabafata zigaterwa n'imigera biciye mu mwanda. Izo ndwara zirakomeye sizo gufata minenegwe kandi rero zirandukira. Nico gituma badusaba ko tubonye ibimenyetso tonyarukira kwa muganga umwana atarasinzikara kuko izo ndwara zirica iyo zivuwe hakiri kare nyinshi muri zo zirakira. Nyoga amaguru canke amaboko kaba bari igihimba cafashwe agahava kamugara iyo ndwara ntabwo ikira. Mubonye umwana atarakwiza imyaka 15 afise ivyo bimenyetso munyarukane kwa muganga mbere y'indwi zibiri afashwe aganga bamutunganirize. Agira umucanwa mwinshi cane akamuruherehere agaseruka kisesa amaso aratukuriza akagira ubugendakanwa iyo ndwara irandukira kandi irica itavuwe kare. Nico gituma ubonye umwana afise ivyo bimenyetso munyarukane kwa muganga mbere y'indwi zibiri afashwe amuvura atarasinzikara. Ariyo twita tetanosi ifata abana kuva bakivuka
gufasha. Ego iyindi ndwara ni mugiga ifata abana n'abakuze, ibimenyetso biyerekana umurwayi ameneka umutwe akagira umucanwa mwinshi akagira n'umuraramo kandi akongera akadahwa. Iyo umwana akiri muto ruhorihori rurabyimba, niyo ndwara irandukira. Iyo tubonye ibimenyetso twonyarukira kwa muganga tukagenda hakiri kare umurwayi atarasinzikara, kuko iyo ndwara ivuwe irakira. Ego izo ndwara rero mwumva ziba zikwiye kudusinzikaza, kuko uburyo bwa mbere bwo kuzikinga n'urucanco. Twijukire gucandagisha abana tuzirandurane n'imizi, twese rero duhamagariwe kwitaba akamo dutewe, twongera tumenyesha abandi. Mwebwe mujejwe intwaro, namwe mujejwe amashengero, eka na mwebwe bavyeyi gerageza guhimiriza, kuko nakigoro ka leta izo canco tuzironka ku buntu.